Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunda-bunda Besti sehat? Ibu, sehat maneng muki? Alhamdulillah. Iya. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Semangat ki, Pak. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Sehat itu penting itu sehat. Meloki lo mabbarajama harus sehat. Meloki lo massikkiri harus sehat. Meloki lo mammiraja harus sehat. Semuanya sehat. Ya. Itulah sehingga kata baginda Rasulullah, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Pakkiguna memang di lima perkara, kata baginda Rasulullah, sebelum datangnya lima perkara. Salah satunya apa? Kata Nabi, "Wa sihhataka qabla saqamika." Pakkiguna memang ni adisingemmu sebelum engkau akan sakit, kata baginda Rasulullah. Alhamdulillah, kita hadir pada malam ini nasaba sehaki. Kata Imam Syafi'i, iyami nayasengngi sukkuru siddi ata. Iyako iyaro nikmat yalengngi ko Puang Allah Ta'ala, napakkiguna lokko ri anu madecengngi. Upakolingi, makkedai pangulutta Imam Syafi'i, iyami nayasengngi sukkuru siddi ata. Iyako iyaro nikmat yalengngi ko Puang Allah Ta'ala, napakkiguna lokko ri anu madecengngi. Alhamdulillah, malam ini kita hadir datang duduk untuk melaksanakan peringatan Isra dan Mi'raj mulia, insya Allah, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Ini adik-adik mahasiswa paham bahasa Bugis? Kalau tidak paham, tutup telinga saja. Iya. Masalahnya de' namalunra na ceramah ya ko de' to bahasa Ugi. Iya. Ayo, Bu. Oh, Besti. Aga tujuatta lo mammiraja? Beppa. La beppa. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada tiga bulan yang Allah berikan secara khusus buat kita ini umat baginda Rasulullah. Tiga bulan ini yang dimaksud adalah berturut-turut, mulai dari bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan. Apa buktinya bahwa bulan ini mulia? Termaktub dalam doa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap tame uleng Rajab, nabaca paddoangengnge Nabitta e, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina." Hah? Oh, Besti. Tapala manammu gaji. Allahumma barik lana fi. Aga? Doa magang ya, Besti. Allahumma barik lana. Anrena to mi je napatuju. Allahumma barik lana fi Rajaba. Oh, apa sambunganna? Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban. Hei. Wa ballighna. Wih, tapale bunda, tapale je. Ye. Allahumma barik lana, tabe, tabe, oh Besti. Acioki jolo bunda, acioki. Allahumma, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Tapalami. Sisepi. Allahumma, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Tapalani. Pada wita ko yalemmi pakkoli-koli nalettu tette 9. Ustaz, deje na yulle makkapalae na Ustaz. Wedding kai pabbahasa Indonesia, tapabbahasa Indonesia, Bunda. Setiap kita berdoa kepada Allah, eh, Puang, berkahi hidup kami di bulan Rajab, ya Allah. Berkahi hidup kami di bulan Sya'ban, ya Rabb. Dan pertemukan kami dengan bulan Ramadan, ya Allah. Ustaz, desi kupahangi bahasa Indonesia i. Wedding kai pabbahasa Rubae, tapabbahasa Rubae. Iya, Rubae. Eh, Puang, tapabbarakkai kasi atuo-tuongekku ko uleng Rajab, Puang. Makkotoparo okko uleng Sya'ban, tapasiruntuka kasi uleng Ramalatta, Puang. Amin ya rabbal. Di bulan Rajab yang banyak dianjurkan untuk kita mohonkan kepada Allah doa ini, Bunda. Makanya apa lagi? Ya. Allahumma barik lana fima razaqtana. Masya Allah. Fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ini yang pertama. Kenapa bulan Rajab itu mulia? Karena bulan Rajab itu, insya Allah, kata baginda Rasulullah, syahru Rajab, syahrullah. Iyatu uleng Rajab besti, ulenna Puang Allah Ta'ala. Opa. Opa. Matinro ki aja. Opa. Kata baginda Rasulullah, syahru Rajab, syahrullah. Iyatu uleng Rajab, Puang, ulenna Puang Allah Ta'ala. Artinya apa? Siapapun yang bermohon di bulan Rajab, insya Allah akan diijabah oleh Allah. Kenapa? Bulan khususnya Allah Subhanahu wa Ta'ala ini di bulan Rajab. Ya. Ini yang pertama. Yang kedua, di bulan Rajab ini kita dianjurkan banyak beristighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal. Ulang-ulangi, Bunda, ulang-ulang. Sementara ki mannasu besti, astaghfirullah Rabbal baraya. Sementara ki maserring, astaghfirullah Rabbal. Pokoknya banyak-banyak ki beristighfar. Ustaz, istighfar malampe ladde iro, Ustaz. Engka nama ponco-ponco engka, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Engka mau pakai maponco, Ustaz? Engka, astaghfirullahal. Ustaz, engka mau pakai maponco engka, astaghfirullah. Ustaz, engka to jero bali bolae makkeda astaga. Weh, tania iya tu. Astaghfirullah. Ya Allah, ampunkan dosa kami, ya Rabb. Inilah yang banyak-banyak kita mohonkan di bulan Rajab. Ini yang kedua. Yang ketiga, yang banyak dianjurkan di bulan Rajab, banyak bertaubat. Oh, besti. Biasa maneng moki moto tengnga benni? Alhamdulillah. Apa? Apa? Biasa maneng moki moto tengnga benni? Motoki maga? Motoki maga, besti? Moto teme, Ustaz. Iya. Tapi sebelum kita melaksanakan sholat tahajud di tengah malam, usahakan didahului dengan sholat sunnah taubat. Khusus di bulan Rajab ini, perbanyak sholat sunnah taubat. Usalli sunnat taubah rakaataini. Hei. Usalli sunnat taubah rakaataini lillahi. De sitapahangi bahasa Arabna, tapa bahasa Indonesia i. Saya berniat melaksanakan sholat sunnah taubat dua rakaat karena Allah. Allahu. De sitapahangi bahasa Indonesiana, Bunda Besti, tapa bahasa Ogi i. Eh, Puang, manniakka massempajang taubat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu. Di rakaat pertama bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Cuma hati-hati ki, Pak, ko tabaca surah Al-Kafirun. Biasa de namelo lettu. Okro takkalu-kalu. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد، ولا أنا عابد. De' naissengngi cappa'na. Gore makmungnge monro naseng lakum dinukum waladdallin. Lai sisambungan. Di rakaat kedua bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah Al-, ya ko de' tapale Al-Ikhlas pasti, Qul huwallahu. Silampe-lampe mo itu. Ya ko de' tapale surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lattu capan. Setelah itu memberi salam, ruku, sujud, memberi salam, mohon kepada Allah. Banyak-banyak ki melaksanakan sholat sunat taubat di bulan Rajab. Yang keempat, banyak-banyak ki bersedekah di bulan Rajab. Tabe, Masya Allah, pangkalinga onnangnge tabe pae. Tarespongi sibawa madeceng pae. Kaunna programna masyarakat e. Iya. Makkarai tabe he, to melo melli tanah kiburu, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, 200 misal. Opa. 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 Oh, Besti. 200 mi sabbu, Bunda. Iya, tawaja memang ni kau lah raja e. Iya. Kenapa? Anjuran pada bulan Rajab dianjurkan banyak bersedekah. Weh, sukkuru pagai di Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapassadia memang ni matewe pas sebelumki mate. Pekko carana? Alli memang naki tanah kiburu. Coba. Iya tu nakkeda panritata, weh, mate memang no, passadia memang ni matemu sebelumko mate. Salah satunya apa? Alli memang ni tanah kiburumu sebelumko ikiburu. Itu, Pak. 200 sabbu, Masya Allah. Iya. Wedding jaji, Pak. Iya de, iya ko de pale na ko kiro lemma ro. Tapi semua orang yang dikuburkan di sana, buruni buku-bukunna, massolo mopi appalangnge loro ko didi mange, Pak. Engka dui tatama 200 sabbu. Apalagi ko tatambaiwi. Pu Imang, tania iya 200 sabbuna, 2 juta. Alhamdulillah. Khusus di bulan Rajab ini, Pak, banyak-banyak bersedekah. Iya. Tabe, Pak. Kira-kira ko engka duita 70 sabbu. Dua lampa. 50 sabbu sibawa 20 sabbu. Lalo celengangnge ko elota. Dui kegai tapattama, Pak? Hah? 20 ya, Ustaz. Mancajiwi doita 80 sabbu tellu lampa. 50 sabbu, 20 sabbu, 10 sabbu. Kira-kira de'pa je ku makkutana. Kira-kira ko lalo celengangnge, Pak, kegai tapattama? Opa? Opa? Maju de' tu melo mate, Pak. Mancaji duita 85 sabbu, patallampa. 50 sabbu, 20 sabbu, 10 sabbu, 5 sabbu, kira-kira lalo celengangnge. Dui kegai tapattama? Dui kegai tapattama? Ya? 50. Mancaji duita 87 sabbu. 87.000 lima lampa, 50, 20, 10, 5.000, dua. Kira-kira ko lalo celengangnge, Pak, dui kegai tapattama, Pak? Puttino, oh, Puttino. Dui kegai tapattama, Pak? 50, eh? Perkara sedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pura si ibilli kantong. Kalamanganna ipalaba jolo celengangnge, lalo pi munritta nappa ipattama. Khusus di bulan Rajab ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tingkatkan kuantitas sedekah kita. Betul? Baik, yang membuat mulia bulan Rajab ini, 20 mi manne nalekka Pu Imang ye, 20 mi manne, na 20 ni kapang manne ye. Bertanggung jawab ki Pu Imang, pajak tu. Ya. Tette 9 pajak ni, tette 9, de'. Ya, tette 9. Aga? Tette 10. Onro na kiri, tuda-tuda, ya, karewa. Bela bolaku. Tabe, Puang, tabe, Pak Lurah, tabe. Yang membuat mulia bulan Rajab ini, karena ini bulan Rajab, ada peristiwa yang sangat luar biasa. Tidak hanya dikenal di Rubae, tidak hanya dikenal di Pinrang, tidak hanya dikenal di Sulawesi, tapi seluruh dunia umat muslim tahu bahwa bulan Rajab itu ada peristiwa yang sangat luar biasa, yakni peristiwa Isra Mi'raj. Tapi aja na ibahas Isra Mi'raj. Saya tahu bahwa Bapak Ibu yang hadir ini tapala manenni sejarah Isra Mi'raj, betul? Weh. Weh. Tapala manenni? Oh ya, lupai wi. Enjo apa? Oke, secara singkat saja, sejarah Isra Mi'raj, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimi'rajkan oleh Allah. Penyebabnya karena pada tahun ke-10 kenabian Baginda Rasulullah, meninggal istri Baginda Rasulullah. Sedih Rasulullah. Oh, Masya Allah. Opa. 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 Iyaro Nabitta, Pak, mate bainena, Pak. Begitu menghembuskan napas terakhir, maka langsung dia dekap istrinya. Wih, dia peluk istrinya Baginda Rasulullah. Menangis Baginda Rasulullah. Sampai-sampai janggut Baginda Rasulullah basah. Kenapa? Karena air matanya sedih karena ditinggalkan oleh Siti Khadijah. Kira-kira ini, Pak. Bapak. Bapak. Terima kasih. Betina. Terima kasih. Baginda Rasulullah bersedih, itulah sampai kata Allah, "Jibril, panggil kekasihku Muhammad, saya mau hibur," kata Allah. Itulah sampai diperjalankan Baginda Rasulullah, nabaca onnang alena pangajitta e. Iye, iye pangajitta iye, engka gammala satta. Iye, selain dia sebagai muballigh, juga sebagai sanro. Oh, jago. Iye. Lena. Iye, melo gamaki mabbura, ko kipa. Insyaallah, barakka'na gurutta. Oh, macca mabbura, Pak. Tau pole Kalimantan, Pak. Tau pole Kendari, Ustaz, le? Tau pole Kendari, Pak, mabbura ko alena. Iya. Jadi aja moto mabela, Pak, lo mabbura. Kayak sanro pole Langnga. Sanro pole Langnga, Bang. Iya, micawe mi Langnga daripada mabela ki lao. Tau pole Kalimantan, tau pole Kendari, Pak, mabbura ko alena. Iya. Ya matu ko mega nenunta lekka. Jangan cina. Ya promosi ka kitu. Ya mangendorse iwanni we. Iya. Tau semua tu mangendorse tau e. Masuli wajakang. Inilah yang dibaca oleh qari kita. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Baginda Rasulullah diperjalankan oleh Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil, tapala manenni. Tania elo'na Nabitta, elo'na Puang Allah Ta'ala. Iya. Oke, dari Masjidil Aqsa dipanggil oleh Allah ke Sidratul Muntaha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan oleh Jibril. Di langit pertama bertemu dengan Nabi Adam alaihissalam. Di langit kedua bertemu dengan Nabi Isa. Di langit ketiga bertemu dengan Nabi Yu. Di langit keempat bertemu dengan Nabi Isa sih. Nabi Idris alaihissalam di langit kelima bertemu dengan Nabi Harun. Di langit keenam bertemu dengan Nabi Mu, dan di langit terakhir bertemu dengan Nabi Isa si Ibrahim alaihissalam. Iya. Menreni Nabitta tidak langsung ke Sidratul Muntaha, tapi beliau singgah di Baitul Makmur, tempatnya para malaikat beribadah. Okkoniro Baitul Makmur, makkedai malaikat Jibril, "Weh, sappo," jalan ceritana mi. De' nakkeda sappo malaikat Jibril, "Weh, sappo, idi na menre siruntu Puang Allah Ta'ala. Appanna-panna iya menre, ayancuru' iya." Makkedai Nabitta, "Oke si." Menreni Nabitta okko istawa, okkoniro ri wettunna melo siruntu Puang Allah Ta'ala, mabbarasellengngi Nabitta. Iyana pae, iyana tabawa rewae. Barasellenna Nabitta. Hei. Barasellenna Nabitta. Assalamualaikum. Attahiyatul. Attahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Dijawab oleh Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Najawab si Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, hati-hatiki ko tu massempajang natabaca tahiyae. Apa biasa tu engka tu massempajang mattahiya, pada ko nalellungi bokka mamang. Attahiyatu masuk. Assalam. Talengngi tapolo-polo sakta namanya. Attahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Onroki cinampa. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Onroki cinampa, sakta namanya. Assalamu alaina wa ala ibadillahi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ustaz, maga ri laleng sempajangnge engkai Nabi Ibrahim iteppu? Maga tania Nabi Adam? Coba. Coba. Maga ri laleng sempajangnge, pa tania Nabi Adam iteppu, na Nabi Adam yang pertama. Maga tania Nabi Musa, maga tania Nabi Harun, maga tania Nabi Isa. Yang ada cuman kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali. Nasaba ri wettunna lisuni pole siruntu Puang Allah Ta'ala di langit ketujuh, siruntu si Nabi Ibrahim. Apa kata Nabi Ibrahim? "Eh Muhammad, pole niga siruntu Puang Allah Ta'ala nasappo olena, aga ole-ole nalengngi sappo?" Makkedai Nabitta, "Engka je sempajang 50 wettunna." Makkedai Nabi Ibrahim, "Cocokni Muhammad. Iya ko massempajangngi umma'ta ya Muhammad, millau tulung kasi'na illau doangang ilalang sempajanna bersama dengan keluargaku." Apa janji Nabi Ibrahim? "Nanti di yaumil qiyamah, seperdua ibadahku," kata Nabi Ibrahim, "saya akan sedekahkan kepada umatmu ya Muhammad yang senantiasa mendoakanku dalam salatnya." Alhamdulillah. Natajeng maneng naki Nabi Ibrahim, Bunda Besti. Pak, natajeng naki Nabi Ibrahim untuk memberikan sedekah sesuai dengan janji beliau. Seperdua dari ibadah Nabi Ibrahim akan dia sedekahkan kepada kita. Oh, gimana? Oh, foto. Masing. Jokka-jokka. Ah, iya. Oh, iya, pakanjaki, pakanjaki, pakanjaki foto. Ah. Masuk ko melo masuk. Iya. Pada wita ko de' namelo mappidio, melo matto masuk. Kuguraimi. Ustaz, 50 ji tu pale sempajangngi. Mapa na lima mani pale? Ah, tabe pae. Tapahammo kaparo? Wattunna nosi Nabitta di langit keenam bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Gara-gara Nabi Musa ini na lima mani wattunna sempajangngi. Makkeda Nabi Musa, "Muhammad, pole iya siruntu Puang Allah Ta'ala nasappo olena, aga ole-ole nalengki nore?" Makkeda Nabi Muhammad, "Engka je sempajang 50." Wattunna makkeda Nabi Musa, "50?" Selangi Nabi Musa. "Muhammad, ummaku lagi maloppo badanna, malampe umuru'na, de' naulle jami itu 50 itu. Apalagi ummata Muhammad." alena topa dattulu, alena topa ponco muruna, alena topa kut. Oh iya, pakanjaki saja. Masya Allah. Muhammad, enreki millau ko Puang Allah Ta'ala, menre Nabitta Noi. Makkeda Nabi Musa, agani, nasaba 45 makkeda Nabi Musa, Muhammad, enre pu. Illaui, lao lisui Nabitta, mompo pakkutanai, Pak. Magero Nabi Musa, de napudangi Nabitta makkeda, sisenna muillau kami namirawayo ko Puang Allah Ta'ala. Jawabannya adalah, ternyata iyaro Nabi Musa napojiwi Nabitta mita tappana yako pole sisiruntu Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi engkai cahayana Puang Allah Ta'ala ko tappana Nabitta, sehingga ipalao lisui oko Nabi Musa alaihissalam. Lima mani, makkeda Nabi Musa, siagani mamana salima. Mama, enre po. Illaui siddi. Masya Allah. Makkeda Nabi Musa, illaui siddi Muhammad. Rio paga tau kuttu bennengi siddi mi. Deh, gimana? Masya Allah. Makkeda Nabi Musa, "Ya Muhammad, iya tu limae, de nulle jami tu, tatta tu, de nulle jami. Umatmu Muhammad tidak akan mampu melaksanakan itu." Apa kata Nabi Muhammad? "Cukup ya tona umatku melo pigaui. Barang siapa yang melaksanakan sholat, insya Allah, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat," kata baginda Rasulullah. Terjawab sudah hari ini, Pak Ibu. Oh, Besti. Oh, Besti. Maka kije. Terjawab hari ini apa yang dikhawatirkan oleh Nabi Musa. "Muhammad, ummata de nulle pigau itu." Makkokkoe pae. Maka ega tau maloppo, Pak. Ega tattona. De na massempajang. Betul? Maloppo badanna, sehat, degaga ganggui. Tangkalinga mau aja. Maka ega tau sehat okko kampotta e. Sehat, diberikan kesehatan oleh Allah, diberikan kesempatan oleh Allah. Tapi merasa berat dia langkahkan kakinya ke masjid ini. De na massempajang. Inilah yang dikhawatirkan oleh Nabi Musa. Bapak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Jadi esensi dari Isra Mi'raj itu adalah sempajang lima waktu. Sempajang lima waktu. Itu asirani, pakkuani ro, Dek. Pak, Dek. Pak lingkungan, pakkuani ro, Bang. Oh iya, makanya Pak lingkungan, Pak Lurah. Gitu. Ya, lanjut. Bah. Pak lingkungan sih. Pakkuani ro, Bang. Lanjut. Pada kita. Ko kerja sama Pak Lurah sibawa Pak lingkungan ya. Cedde mani, cedde mani. Ya, deh. Insya Allah setengahna 10 tepaja. Oh, Besti. Oh, Besti. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegah dari perbuatan keji dan mong. Insya Allah, iya ko to massempajang mo, Bunda, iya ko to massempajang mo, Pak, Allah yang akan bahagiakan hidup kita di dunia dan insya Allah, Allah akan bahagiakan hidup kita di akhirat. Kenapa? Kita jauhi maksiat karena kita sholat, terhindar dari perbuatan keji, terhindar dari perbuatan mungkar karena kita sholat. Ustaz, engka jero bali bolaku, passempajang. Tapi engka korban makkoro? Ah, engka? Oh, mate ni. Ustaz, iyaro bali bolaku, Ustaz, passempajang. Tapi ada, ada. Pabombe-bombe. Engka korban makkoro engka? Ih, makanya tabe bundai, tabe bundai. Iya ko engka taewa pura sisala, iya wenniewe, iya ko lisuki pole mammiraja, katto memang ni bolana. Oh, mate ni. Oh, mate ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niga ko je? Iya je. Aji Hada. Contoh mi, contoh mi, contoh mi, contoh mi. Contoh mi Aji Hada. Contoh mi. Hah? Oh, Jidaha. Oh, Jihada. Weh, tabbale setta Jidaha. Pantasa bingungi jamaah e, niga je yaseng Aji Hada e. Aji Daha, Besti. Lo memang nakikatto i bolana Haji Daha, bombe ta besti. Contomi, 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 contomi. Iya. Katto memang ni pudangnge, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga mereka yang senantiasa memutuskan tali silaturahmi. Napudakki onnang alena itu matoattae. Iya. Ambo'na kampongnge, iyatu Pak Lurah tu. Iya, indo'na kampongnge Pu Imang, ambo'na kampongnge alena Pak Lurah, alena Pak Lingkungangnge. Napudakki onnangnge hadir di tempat kita ini untuk menyampaikan apa? Weh, pakanjakiwi silaturahmita okko kampotta e. Assiddi-siddiatta okko kampotta e. Iya. Ustaz, iyaro bali bolaku passempajang, tapi bah, batena okko lakkainna luar biasa. Iya. Napappada manyana ana'e lakkainna. Nagarra-garra lakkainna, de' to gaga ko rumae makkoro. Mateni, mateni. Oh, mateni. Alhamdulillah. Oh, besti. Oh, besti. Oh, besti. Tabe. Ada orang yang salat, Ustaz, tapi masih berbuat maksiat. Jawabannya, tabe. Sesungguhnya salat itu bisa menghindarkan kita dari perbuatan keji dan mungkar kalau perlakuan kita, akhlak kita, attitude kita, budi pekerti kita sesuai dengan dicontohkan dalam pelaksanaan salat. Karena sesungguhnya salat mengajarkan kita agar kita jauh dari perbuatan keji dan mungkar. Apa nangka, Ustaz? Tangkalinga, Bunda. Satu dua lah yang saya ingin sampaikan pada malam ini. Apa yang diajarkan salat? Iya ko to massempajang, Pak Ibu, yang pertama yang diajarkan, weh, pelihara mulut. Makanya dalam salat itu tabe, wedding ga massadda okko massempajang ita, weh. Pak Ibu, Pak Ibu, apakah dalam salat bisa bersuara? Bisa. Hei. Apakah dalam salat bisa bersuara? Bisa. Dalam salat bisa bersuara. Allahu Akbar, bersuara senna ero. Nasaba iya ko de' to bersuara. Mangaming itu emang kasurangi. Makanya dalam salat bisa bersuara. Yang tidak bisa adalah berbicara. Tidak bisa berbicara dalam salat. Sementara ki massempajang, Allahu Akbar, warnakanni, engkani anakta millau dui, "Mama, mama, mama, wanta, oh, kawalli." Ai, assempajang kina, matupi. Ah, de' nassa sempajangnge, besti. Tidak boleh berbicara dalam salat. Artinya apa? Salat mengajarkan kita untuk tidak banyak berbicara. Bisa berbicara, tapi berbicaralah yang baik, bah. Yang baik, bah. Yang baik-baik. Yang kedua, salat itu mengajarkan kita untuk selalu kompak. Tidak ada yang bisa dibeda-bedakan dalam salat. Okko masigi lagi, Pak. Tidak ada orang yang tinggi pangkatnya dalam salat. De' gaga tau sogi okko lalenna masigi. Semuanya sama. Ketika kita salat, de' gaga tau sogi, de' gaga Pak Lurah koe. Iya ko Pak Lurah terlambat ki, Puang, imonriki. Iya. Tidak ada yang bisa dibeda-bedakan dalam salat. Iya. Iya ko sajumai de' tu gaga pengumuman kada tabe, Pak. Iyaro engkae ijazah SMA-na yoloki tudang. Iyaro ijazah SMP we sap kedua ki. Iyaro de' gaga ijazahna yawana ki badu, engka ga badu. Iya. Iyaro ijazah palsu we ilalaki lamari, kuri. Tidak ada, Pak, Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Intinya salat mengajarkan kita kompak, tidak ada yang kita bisa beda-bedakan. Makanya tabe, oh besti. Oh besti. Jangan ada kesombongan dalam bermasyarakat. Kenapa? Salat yang mengajarkan kita. Tidak ada yang ada bisa sombong, Pak Ibu. Yang bisa sombong itu hanyalah Ibu. Woi. Matinro ki aja. Yang sombong itu di hadapan Allah adalah iblis. Makanya iya ko engka to maborro berarti idi mato makkada. Oh, batena borrona, Masya Allah, nacurita bali bolana. Oh, iyaro yanu. Iya Ji Daha, contoh mi Ji Daha. Contohmi, contohmi. Iyaro Haji Daha memang mega duina, tapi appona. Iya ko ele to lai mantara lai jempui. Maga jetta ko lai mantara lai jempui. Apa ngoje? Nasatania kita canrinna, maga jako canrinna tauwe. Masalah buat lo. Batena maccurita, Masya Allah. Nappa ko maccurita, tania na limanna napake majillo. Timunna mani. Maga siko jaji Daha, yanu niga. Timunna mani napake majillo. Biasa yakko mita ka makkunrai tuli muncinna mani napasu. Biasa kami lo doang ko Puang Allah Taala makkeda, "Puang, aja na mupalisui timunna." Karena kan rahasia ilahi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, semua dalam sholat, perbuatan, gerakan, baik rukun qauliyah, rukun fi'liyah, rukun kalbiyah dalam sholat, insya Allah mengajarkan dalam kehidupan kita. Kalau kita laksanakan itu, berarti inna sholata tanha anil fahsya'i wal. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkunni rewala siparang-arang, Pak Ibu aja nakku makkutana maka ditambai piga to de, yang jelas melo nappaja. Iya to manre na beppa, na to pada lisu lo bolata matinro. Oke si. Oke si. Oke si. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan insya Allah tuda-tudatta iwennemi mancaji tuda-tuda napabarakka Puang Allah Taala. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah perkumpulan kami pada malam ini, majelis kami pada malam ini, pertemuan, perkumpulan majelis yang Engkau rahmati, yang Engkau ridai, ya Rabb. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami, bimbing hati kami, Allah, agar selalu memperbaiki kualitas ibadah kami di hadapan-Mu, ya Rabb. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.